Jalan di sejumlah kawasan di Kota Ambon rusak parah akibat termakan usia dan cuaca buruk. Antara lain Jalan Wara, Negeri Batu Merah, Kecamatan Sirimau, Kota Ambon. Kondisi jalan rusak mengakibatkan pengendara resah. Meski kondisinya membahayakan, tidak ada tanda larangan yang dipasang petugas di lokasi ini. Ini tanggapan apa dong dengan jalan-jalan ancur yang ada di Wara ini bagaimana? Tanggapan saya sangat miris karena pemerintah kota tidak memperhatikan jalan yang ada di seputaran area Kecamatan Sirimau. Ini beberapa kendala yang mungkin harus diperhatikan oleh pemerintah Kota Ambon, terutama perbaikan jalan dan juga saluran irigasi untuk air. Kalau tidak diperhatikan jalan, otomatis akses ekonomi akan putus di Kota Ambon. Warga mendesak pemerintah daerah segera memperbaiki jalan rusak agar tidak menghambat aktivitas warga. Muhammad Sahrusunet melaporkan dari Ambon.